ມີຫຍັງເນາະມື້ນັ້ນ? What is that? Oh, this is the information for the market in downtown Fresno here at downtown on Wednesday. Every Wednesday. Every Wednesday. Hello, hello, testing. Every Wednesday from May to October, 9 a.m. to 1 p.m. here at Kern Street. So yeah, between M and N Street in Fresno Convention Center. Yeah. Fresno Market. I'm in Fresno Market. ເອົ້າ ບັດນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນຕະຫຼາດນັດຢູ່ອັນຢູ່ downtown ເລີຍ ກະໂຕ downtown ເລີຍ ແມ່ນໃຜຢາກມາຂາຍຫັ້ນນະ. ຕັ້ງແຕ່ເດືອນ 5 ຮອດອັນເດືອນ 10 ເພິ່ນຊິເຮັດຈັດງານນີ້ນີ້ 9 ໂມງຫາບ່າຍໂມງເດີ. ແມ່ນໃຜຢາກຕິດຕໍ່ຫັ້ນ ເຮົາມີ flyer ໃຫ້ແລ້ວ ຄັນຢາກອັນຕິດຕໍ່ຢາກມາຂາຍ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາຊິຕ້ອງການມີອັນນ່າ license ເນາະ ຄັນຊິວ່າແມ່ນໃຜມີ business ມີຮ້ານຄ້າຫັ້ນ ຕ້ອງໄດ້ມີ license ນຳໂຕນີ້ນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິຂໍອັນນັ້ນ. ແຕ່ວ່າ it's a good business opportunity. Yes, yeah. Whoever wants to come sell ມາ Yeah. ມີເຄື່ອງຫຼາຍໆຂາຍຢູ່ນີ້. ຕູ້ນັ້ນເຮົາບໍ່ຕ້ອງຖ່າຍແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ຢາກໃຫ້ຖ່າຍ. ມີກະປອກກະເປົາ ມີໝາກໄມ້ Look at that. ເບິ່ງອັນນັ້ນ ອັນນ່າ ໝາກພີຊນີ້ ປ້າດຕິໂທ ໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ໆ. ໂອ້ ງາມເນາະ. ເອົາເຈົ້າເຂົ້າໄດ້ໄປເດີ ເບິ່ງ ໄປໂລດ. Bread is $7, 6.11 different bread, and fruit bread, flourless bread, only almond milk, fresh blueberry, or yours, no other fruit. Sale 3 dólares la libra. Acá. Oh, este es blanco, ¿verdad? Este. ຕົວນີ້ສີເຫຼືອງ ຕົວນັ້ນສີ white. ແຊບເດີ. ໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ໆ. ຊິຊື້ຊ່ອຍລາວກ່ອນ ເພາະວ່າມັນແຊບ. It looks good. Ah, puede ser mix también. It's hilarious. Banana, gold, blueberry banana, strawberry, peach, banana, cocoa and chocolate. Chocolate. ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ອັນນີ້ນີ້ຕ້ອງໄດ້ມາຊີມ ເພາະວ່າອັນນ່າ ມີແຕ່ໜ່ວຍສົດໆ. 5.60? Ok. Agarra mismo, ¿verdad? Oh, my teléfono. I want it in my phone. ເຫັນຈັກ ນີ້ເດ້ ໄດ້ແລ້ວ. ອັນນີ້ຫັ້ນ 6 ດອນ ປະມານ 6 ດອນນີ້ນະ. ເຮົາກໍໄດ້ຫຼາຍໜ່ວຍເຕີບອັນນີ້ຫັ້ນເດີ. So my son loves it, so I'm gonna take some for my son. ອັນນີ້ກໍ so many delicious fruit. Again, this is the yellow one. ຕົວນີ້ສີເຫຼືອງ ໜ່ວຍນີ້ ໜ່ວຍນີ້ສີຂາວ. ພວກນີ້ອັນບໍ່ມີຂົນປານໃດ ຄັນມັກຕົວປະເພດຂົນ peach, traditional peach ມີຂົນ would be this one. ຂ້ອຍລະມັກຕົວບໍ່ມີຂົນ. ແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກ. ອັນນີ້ມັນໝາກ apricot ຕົວນີ້ເດີ. ຕົວນີ້ກໍແຊບຄືກັນ ຕົວນີ້ກໍ. ໂອ້ໂຫ look. Yeah. ໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ໆ. Look at how beautiful. Oh, so beautiful. Yeah. Yes. Yeah, and then we got ອັນນີ້ກໍ tangerine mandarinas. Yes. Gracias, doña. Gracias. And then all kind of squash, zucchinis. ໝາກອຶ ຄັນໄປອັນນ່າ ແກງໜໍ່ໄມ້ພວກເຈົ້າຫັ້ນນະ. ໄມ້ເຂົາເອີ້ນ daikon ຫວາ? Daikon, yes. Yeah. Oh, buen día, buen día. ¿Cómo le va? Bien, bien, ¿y usted? Sí, gracias. Es la temporada, ¿no? Este es el apricot. ¿Cómo se llama en español? Chabacano. Tenemos otro. Sorry. Lo llamamos diferente también. Damasco. Oh, damasco. Sí, damasco. Ya, ya, ya jaló. Ya. ແຊບເດີ. Sí. ¿A cuánto está el damasco? A 3. Sí, está bien. Ok. A ver, ¿cuánto es esto? Vamos a agarrar unos damascos acá. Vamos, damasco. A ver, ¿cuánto es? Una libra, 3 dólares. Ok. ¿Y una bolsita? Acá, échale acá. Sí, ok. ໂອເຄ ໃກ້ຮອດເວລາເດ້ ມັນຕ້ອງໄດ້ກັບຄືນ ເພາະວ່າເບຣກມັນກໍ 15 ນາທີໜຶ່ງ ເລາະຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າ I got my fruit ດີໃຈແລ້ວ. So if you wanna come ມາ every ອັນນັ້ນ Wednesday ເດີ ວັນພຸດຕອນເຊົ້າ ຢູ່ downtown Fresno Kearney ຫັ້ນແຫຼະ. See ya.